Ayetenata. Ayetenata. I give respect to whom respect is due to. I honor who honor is given to, who honor is due to. Iya wama no jeve ari evena. I am not saying all this because someone marokpa mume. No saga wey we never do to each other for this social media. Also respect me. Iyeri e nipa di mofi. Even wa we se wa tita mi e. Or wa do call e do boho yo eko. Na so this one, na so that one. Ehia mo pa ni gbe gboto. Many presenters just dey analyze the thing, just dey talk about the thing. They no even bother to come my platform to come check the video, say make I listen to the video from beginning to the end. And that video no long, e no reach 1 hour. None of them. Na where they just watch, say person dey talk and dey go. The your live video. Hey, Keto, why you go talk say their cloth no fine? If you take your time to watch my live video, all those insults wey you don throw to my enemy, eh? Udo ya ne wela loto. Una watch a video ni me o. Wey be say Okpaika wey do video to insult una. Before me come out, come analyze a property, two presenter don already analyze am. Okpaika no soon go dey by another presenter. Awo mo ame no gwale ni ayari ira e. Ima oni sunu ya do we Keto, you mention my name. Oya kan e ma wa gba zuo. Even the Dominion, when the man call he say we, he wa ya ta we, shirt wey Dominion wear fine. Upon all wey we dey saga each other. I know because of Owoma Mwoma. Niba do tile mi ya no joy do tile ya wa. But at the end of the day, the way all of una take saga my enemy because of the video wey una no use una ear listen. Just because people dey talk am, una wa dey buy am attack. If una come later listen to the video, akpane gbogbo wa mu gboto. Uhun ne hia talk gbo wa ya fefefe. Then wa ya analyze video na uwa ma bere. Wa ma ye ho ya dan mi o. Una no take una time to look for the video for my wall. Make una play and make una listen. Una just see say presenter just dey talk and dey go wana wa mwe wana wa ta. Asaboro mati ebo me video no wo. O mati ebo, according to the people, I no watch the video because I dey work. I no watch the video. They say Asaboro no insult me, but they say Asaboro come dey talk say if Kate talk say your cloth no fine, why you come dey cry? Reach to cry put Asaboro. Imamere ni ya you no matter we monesta jo mo mi maro ba jo mo se okome nu wa. Emi jo ma e azebeki. Emi no je ya ya jo. Okome emi no fiti mo fitona, emi no fitona fitona. All right. The video is on my wall. No presenter, nobody bother to come and watch. Ya se pe stainless ya we toga ati ebo nigbe e. But stainless na e we live video na e wo ya je. Okpe no ni ke gwa lo me no lele me we saga o. Even the time when she dey inside the saga feed, she don do many videos concerning me. Mo ignore because anybody no iri a family or do gbebonya a public. Iyo ni gunya we saga e saga nema o. It is my vow. Anybody wey don fit come curse him papa, curse him mama, curse his siblings, ni agbalu okpaladia. Any insult wey you wan give to my enemy, I no dey look and reach anything. We no eti la the public. Una do amo ebo gbe ibiera bibi jue. Do ma no hi me no ma re nu ma de na se social media ba gbe. Na make am, e get some people wey go dey saga me, dey insult my enemy. Ize yo iri yo, I don't care, I don't hear. Why? People wey dey fit saga their family. Oh, yeah, to saga me to lanya wey you dey talk to me, come and die. How you me? Ose iye so ara we saga omeme ize yinya e. All right. Many people was there on my platform that very fateful day. You understand? Everybody, they no even bother to come watch the video. They just dey analyze wetin we wan hear talk the wa. Well, as I dey come social media, I no get any brother, any sister wey I draw follow body say, "Iya do atore yomegbe do kame nunume." No, na only me wan waka come. So as una dey put life for my head, wey e be say I never die, I no dey sick bed, I no dey hospital, I no get sore throat. Uruma dime, nothing do me. Iwa raowa, iwa yara gbon, iwa ya kick doing fine. Wa ya iwa la dia do amore yomo with analysis or ore nuwau. Zebo woma moma. Ni do fo do bo ni do we, make I no mind them. Awa eni Jesu no rekete, awa eni egbe ni kere, awa eni ebo panya yi. Awa, awa e. I will never keep quiet. I know many people try to call me to say, "Sake, just leave them, ignore them." There is things you ignore. There are things you don't ignore. No be when you just dey alive, you no dey sick, you no dey hospital, leg no dey pain you, throat no dey pain you, body no dey pain you, you are still kicking and fighting. Frankie, na accident ye mo bo pa go. Or ye ti la jan ye be do go e go. How many women no mami accident, mami o de ku, mami anything. Iwa aragbon wa ye ala o re jomo. Iwa fodo bo we let una dey. Awa wa. Aze ba ma aze sien. Imo me wagun me do you nu me ya ha ha ne gbe me be ni eragbon. Iya wa aragbon, ana pahara. Akon arakon, ana ubakon. When you why kick and doing fine, wagun me do to bo me, you nu me ha ha ne gbe me. Ate lerun, oma ga fe, no bo wa si koma, so that u pare ara ba oba soroma. Na everybody pray at that time. Say, make dem carry house, build house near person wey e get money. So that if e light dey shine, e go dey shine reach your own. But as e dey for this our cyberspace, once dem notice am say you are doing well, all of them are coming to be sagaring you, buggering you, shooking you. They want to pest you to the mud. They want to come and tear you down. Even if you talk anything wey you no even suppose, e no warrant make e turn to saga, they go wan turn am to another thing for your head. Why? They are sick already. They dey allergic to your success. They dey allergic to everything that has to do about you. They are so obsessed with everything that concerns you. So they will not even bother to come and watch. My people, anytime, I for not come mind them, but I will not allow them fold my hands, just watch them lying on me. What I did not do, they are imposing it on me that I did it. In which area? That they know him. So my wonderful people, make una listen to Esther complain. She was the one that cried out. She said, "Kate bully her, oh." Kate say he lost the twins. Kate say na so the cloth wey wear not fine. Kate say this, Kate say that. She came out a day before, early in the morning. After I did the video day before yesterday in the evening, she came out in the morning of it. Then she started crying, telling us her secret, how she take lost twins. We not talk about twins of video wey I do. We not analyze anything about video. I not even talk about her dress. So before I go my own video, make una listen to Esther complain. Esther come out because of this issue. Come dey lay curse to your unborn children. Dey lay curse to your husband family. Dey lay curse to your family. Dey lay curse to your head for wetin I did not talk, for what I did not say. May we listen to Esther, all my people. Yeah, waragbon, ikwe na do more yo won very. Iwe, may I let them be. No, no, no. You got wa we born when go to you. No shaking. Even before I did that video, I even made mention of it. That very day when I dey do the video, I said, "My wonderful people, this video wey I dey do so, I know say many of them will come, dey fight me, and they no go wan fair watch the video." He may study you, why I study all of you. I know all of you. I say all of them go wan come, they wan come fly on top of Kate because Kate name na four letter words, K-A-T-E, L O na Gbema we. They go wan fly on me, but they will not bother to come and watch the video. I said it even in my video, and that was exactly what happened. And I'm not even the first or the second person. I am the third, I believe, the presenter wey he analyze that property firstly before everybody come dey analyze am. Nana imie we Okpaika no gele giwa, giwa, giwa. Okpaika mock all of una wey go that party. Rubbish. Na even Okpaika video we know say he give a pa money sef. Na even a video wey Okpaika do, na inside there we hear say he donate for a pa party. But all him, ima we anything wana so Okpaika. Me no do tia waya, me wa ido wu wa do tebona. Unwa waya mo agbe hwe. Unwo hia togbu wa, we mo ya no hia togbu wa. Then wana wu wa rua oni wa go aje page oma, ogo me waya ba. Na this my own I go take stop that rubbish. Wey be say another presenter wey hate person go just dey do video. You no go bother to go look that person, yo. You go just carry from where you hear am. Hey, hey, why anybody wey dey analyze person matter for live video? If I reach there, Say na trending issue. If I get there, I see the way wey the person dey analyze am. I go still go that person house. Sometimes I go put post on my Empress squad. I go write post say, "Please, can somebody share this video on my WhatsApp? I am looking for a video so, so, so person did." Then maybe some of them will come across my post. They go send am to my WhatsApp. Na so wey dem dey do am, na so we take dey operate to Empress. Im no sto ye ya cross check ene. Ni me ke na ebe ni agele ya la we ne ne mata e. Ni me ke na ebe ni ya gun aso e. He so dead over presenter pa analyze them because I never knew too why me clash. Maybe she dey nyanyara for you to come unleash on you. Ika ya to bo me ya o me gebe ne video ni je ene. Owu wa je veri owa wa so dem yo wa wa rari poka. Iwe ke te ke ke ke. Ke no se no go ma gwa ke no ma se. Wa gya ka dan mi ore ni ne. E pepe epe ne. Ni e to bi yen ve do dan e gbin yen ni yen ge. Ta ve video re re no ga u ya mu ebo gbe. Egbo mo gya de mu egbe, mu ebo gbe. Egba mi hu. To ko fo. Hello, hello guys. Esther dey look for pikin. Na Esther go curse people children pass. Na Esther dey look for pikin o. Na she go curse people children pass. Yesterday for everybody dey beg me, "Empress, Empress, Empress Kate, abeg, leave Esther, abeg, just pardon her." Upon us say I still pardon her, she come still go do video, insult her generation for there. People that is better than you, learn from them. E no good. Let everybody be successful, be hardworking, be lovely, be caring. God will do it for you. Tomorrow, I'm going to bring my hospital report, everything, my children picture that I lost, everything. I will bring it on live video. Please don't miss the video. I'm going to bring everything so that una know say I no just talk am with mouth, na truth. People wey know me, they know. Monica cannot do also anything without calling me. Monica cannot do anything without calling me because Monica was my friend of Facebook before he start saga and after he start saga, because I was Monica role model. Monica cannot do anything without calling me, bullying my husband, bullying me. You understand? Thank you for putting red dead. So I praise and appreciate you all, both my lover. I don't want you to go through my pain because it's a very bad experience. The thing always got my enemy to depression, but thank God, God give me my husband that was there for me and the good people. My wonderful people, I will play my own, but first listen to the accuser. Listen to the way she accused me, then we listen to my own. I know some of my family was not there for me. My family was not there for me, but my husband was there for me. I really faced depression. I will not lie. I really faced depression. How can you imagine you have been waiting for God to bless you? At the end of the day, God give you twins. Good evening, Mama. Good evening, Daddy. You understand? The children was growing fine. I no dey cry. I will tell you say I dey cry. But leave me. Please share the video. Eh? God give me. Please share the video. If una no share am, una tag all the presenters. How they go take know say, see wetin happen, see wetin no happen. Make una tag all the, una yo dey write all the presenter names. Why mo ebo ka gbiyan ne? Wa wa tag yan. Ni ya make na do bere we. It is good. Make person dey use the ear listen to video. I know say the Murphy go don watch video wey I do. He go say, I say, there is no need, nothing we can talk for here. But ne do re, ne do we video ban do we. Emi ro paro ne ke tita do we, u de ba, o se no biere na wa lock up. No biere mana de go. Because any ben ne be live video, ya e we ma go anya nyeme. So they better go and watch it by themselves. Twins. The boat was doing fine and everything. People wey dey watch my video that time, una go tell the way I look. The way I look and everything, you guys know. Don't do anything like video. I don't want you. So people wey dey follow me that time, una go know. A lot of people were commenting, "Esther, you are pregnant." You know, una know say some women wey don pregnant before. Una know wey una fellow women dey pregnant. Una know. So you want to force me say because I no do party. I no go do party. Oh, well, oh, this one come me now. I no dey cry. Only leave me. I see for that, me go throw that phone. You see am? You understand? I tell you, you no want you. Na only the evil people. Wetin happen to me go happen to you, but if you are not evil person, you are not a bad person. Na wetin you wish me now, I wish you. E no go better for you. Nobody wish her anything. As you don say that, tomorrow you switch out. Eve ni vie no hia ve vie. Umi ogogo. That is my promise. Umi ogogo. Now they see helping a sister. Eh? Helping a Una see wetin the curse wey dey lay say the person no be my enemy, no be me and me. Na my enemy she dey curse na herself. Say she no go see happiness. Yemi ogogo, yemi ona, a pain e pass through. Who come use pain mock you? Instead of her to just come and talk say she dey depressed, so see, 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 oh, now she just enter my body. Now that crocodile tears wey everybody just see, now they just say come out. Hey, Kate laugh Esther. Oh. Whereas Esther know wetin dey do. She just dey find how she want to talk the story. Make people sympathize with her. Make people sympathize with her. Make people just say, "Hey, oh, sorry." Now she follow this way, take come out. Omaro Pama talk about or lost omo. Me aya eh, lost omo. How will I know that he lost a child or twins? Friend, una dey use her against me, dey lie. I no dey vex. Wetin be this one? Everything. Una see am? Because he lost the twins, una dey use her against me, una dey use her laugh me. Okay, who use her laugh you? Who knows you say you pregnant as a live video presenter? Hey, hey, me wa mo oge salopua. Hey, me wa mo oge, me wa mo oge. Nobody know you as say you pregnant of twins. Nobody know say you don miscarriage. Nobody. Now you know the people wey you tell. Maybe you are no longer settled with the people you tell. You just want come out or live video because the way wey they and they come dey use am laugh me, they come dey use am mock me. Now wetin you see for body, you go see for body. Wa dey give me go se ba. Eh? Oma ma pori me ba. Na ga te I no dey do anything. You understand? Tomorrow I'm going to bring the proof. If you live in Germany, you will see two children and everything. You want me to come and do party? I no go do party. Una too na wetin you na party be all of una problem. Una no know Eh, no be party be my problem. Na im be una problem. Party. No be party. Na problem. I don see most of women for this Europe. No be party. No be problem. You don dey make me dey vex, like, dey provoke me. Who provoke you now? No be party be our problem. Na wetin I mean na. Party problem wey dey no gwe gwe na gwe una na what I mean. Akwa ya de de ya ya. When ya ya gbe me. Ya must to gbe because who, Anybody no ya gbe me, mi ni mi o kan mi e be gbe. Ya wa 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 mi e se ba ka mi e. Mi e ma zi egbe. No gwe na ki obe na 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 ki obe na. Come behave yourself, well. No, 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 understand, sha. No, you know, sha. You want when I'm on one. I try now. If not some people, Wetin you try? Wetin you try? You fit keep am. This one wey you come dey put for here now, wetin you come try? I no cry, I no cry. Wetin you come, you no cry, wetin be this one? I no cry. Please respect yourself, please. I no cry. The rubbish in your, eh? I no cry. You can't warn you when the time of the Anybody no give me. Tomorrow, I go bring the Eh? The mother pass bonus. Wetin make me not to party? Party is not my problem. Party is not my problem. My husband is capable. I'm capable. Okay, my people, he said tomorrow, which is that day against the next day, he go come bring the children paper, make he show una the twins wey he flush out. Make una know say he dey capable of doing party. Anybody, because me, I know say I no ever mention am say Esther no dey do party o, Esther never celebrate before o. No need of for me even saying it, because I'm going to start my video from where it started. Make people see am. Ọmọ no iwu we ma we party we ina do avie bobobo. Ọmọ no iyo mogi we. Ọmọ no iwu we ma je we say three things now. Who we are at the social media because who wa to agbe. Who wa to agbe nena ka wa ya watch a video. Wa wa mi eni ti kele wa wa sun avie because inferiority complex is disturbing you already. Inferiority complex. You know say you are not okay. That thing don dey disturb you. You are just waiting for somebody to talk about party. You just come use that inferiority complex dey start to dey cry. You by yourself don already look say, hey, this thing wey I wear so, dem go use am mock me o. Oh, this thing o, hey, you lost twins so, dem fit use am. Inferiority complex is disturbing you already. Party is not my problem. Wa ni ta me na na nura we. Mafia. I know when we Jenny ya no where we do atamia. They ask you. You just swear for her now. Dem go say you be. I don't tell you, I don't need that. Yeah, I don't need it. I don't need it. Say all those presenters wey no dey take their time brush their mouth well, when they come dey throw that mouth to my enemy, say, Kate, why you go tell am this? Kate, wa do dame emi ni meta mesta. Wa de wa do dame yo. Ema ya no ga reply. Imafia. Rubbish. Eh? Imafia. Rubbish is this. Imafia. Anybody not get me? Anybody not get me? Anybody not get me? Who you want motivate for? Who you want to motivate for live video? I'm not crying. I don't know what is wrong with her. Don't worry, go my son. I'm not crying. Let me see first. I'm not crying. Go away. I'm not crying. Let me see first. I say I'm not crying. Let me see. Something like you know, you go before the hour. Don't worry. Let me see now. I'm not crying. Go away. I'm not fooling myself. What did I do? Go away. I'm not crying. I'm just explaining something. Who asked you? I'm not crying. What kind of rubbish is this? View. Stop that rubbish. I don't want to hear anymore. Don't make me angry anymore. Hey, you, man. Imagine my way they do this. As I tell you, say stop, you stop. Okay, I just. If I say stop, stop. I don't stop. What kind of rubbish is that? Anybody wey bully me. Ọmọ náà ní sẹ́ wọ́n kí mẹ́kún. Who you want? Who you want? Who you want? Who you want give? Who you want? Who you dey motivate for? They won't be that one. But then they do you. Oni sena. If I say I don't say phone, you go. You give here, you go clean away. I swear. Oni say you know me, you know me. What kind of rubbish is that? Anybody wey come for me, I wish you wetin I go through that time. I wish you. Why you dey wish I wish you wetin you wish me. Who even know wetin you, well, what law where here? If you don too old, say you no dey feel woman. You are not a woman. Your children go go through, I swear. Because people in the world, they are wicked. So tomorrow, I will be doing live video. I will show all the proof, everything. I don't want to see any proof. Even when no get the talk to her, that one not even mention the children name. That one not even, she go dey act like who not born. Even when that one dey talk to her, only eti dey by your bow. But Esther he ladian do reply on it. If you ever need what focus on that twins, that twins, and people go dey say make me come pity you when you no dey value other people children. When you and Jerry come out now, see my enemy children not be my own. You focus on. Why mwe bogbe mo say, oh, wa sunu, why when agmoya dogu wa fie? All those people, I go hide them. You understand? I go hide them because not me, I dey do that look for the hand. Cannot keep it to yourself. Must you tell them? What kind of rubbish is that? I mean, normal looking like that. That will not be funny. That will not be rubbish. Omi ame yubo ni ayi lo, man we gugu ya ri wuche, so ne ye gbe, ani ya bi, ya ti kia, eso, abi ya, ya no. Off the telly, na Purity no dey watch am. I don tell you. Before I go bed now, go carry all those people behind. Where? In my own, my own way, rubbish. Things are wear jeans, trouser, anything. Yeah, but they are down. Any other you have in way, I also got. Things are wear jeans, trouser, anything, native. You know. I'm just. I'm aware. Okay. Ma bo wa this one vie. Ma mo vie na. Ima vie. If you are, if you are the old one, no, ya me yo bo ya je ra. Even go reach the viewers. Omo ebo gbe ya ya. Ima vie. I wish you what every tomorrow I'm going to bring my mother pass. You see the children, they don't grow. Me, I'm not sure. If you throw that thing, eh? Okay, what of for Igbo people? All those are Okay, let's stop it that way. And she writes, "Kete care for there." Like she said, she won't come reply me for video where I do for the movie party. And this one now, it not come sound like even video where I do. She dey talk about, they come dey mock am, Kate come dey mock am. How me take know say she miscarriage? How I take talk about the dress? Let's go my own. Let's play my own now. Ime take me one for, they me not allow. Okay. I just finished my music. Thank God say no be another voice go enter. From the beginning, yes, my video now. From the beginning. Yeah, I know why we laugh. My husband is 53 and is jobless. Yeah, from the beginning, yes. When I tell why you know. I don't even know how the thing take jump enter. Yeah, one, two, Anyway, e be like say I don suffer. Nyemi kinado talo ye keso. Ado weke tina batalo ye wa. He say your husband is 53 and This is the video I did. I don't know where that one enter. Okay, no see. Scatter table, Eddie never talk bad about you, my opinion. Only love, my darling. No, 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 now. No, I mean, no, matter now. We are going to talk about the party, all right? We are going to talk about the party. We are going to. There is a telephone number there, guys. We have not started yet. And also, say your own. Talk your own, make I talk my own. All right. It's indeed a great party. Let me start from there. Abe, owo ma mu ọmọ. Is indeed a great event. Aha, if we see good thing, make we dey talk am. Is indeed a great party. And una hear the English wey I speak there? If we see good thing, make we dey talk am. Is indeed a great event. Ina degbe repeat, is indeed a great party. Great event, great party. Madam, oh. Mona tag many presenters. Na ale la, you know, ale gbogbo gbogbo ni ya si lo yuru ni teme. Any other mo ge, but it was okay. Empress Kate now. Now this I will platform you for watch. No, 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 na Esther. I watch am for Esther, oh, and that one, he enter, he enter. No, I watch am for Esther, oh, I can't still watch am for where I watch am. I not really stand watch am though. I just glanced through and then I was like, oh, okay, wow. You know, wow. I not really. Then this man with this thing, Kokobiri Master. Now we do me, Ola Hoho still dey there. It was a lot anyway. It was a lot of them doing it. So anytime I dey talk am, it be anytime I just see dey Facebook, I scroll. You are a me, no, no, okay, no, no, you are a me, no, no, okay, you know, you know. Based on say I know most of them that was there, it really makes me like, okay, you know, I know most of them. You understand? You know when you know person reach inside house where you don't know their in and out. Uga ido mi adua ma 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 for outside. You not go really, you go just like now let people wey not know them for inside house before, wey you never get to know them one on one, wey you never do friend with them. Now let those one go dey look am for video now, they say, hey, see this sister. Hey God, oh, now wow, I want to be like this one, I want to be like, you know. But if you really got to know them very well, I was even encouraging others. I was even encouraging others. Say una wey just the upcoming, no be the one wey una just see anybody now come dey say, "Now wow, I want to be this, I want to be that." Take it easy. When you are very close to them, you'll still know say, "Ah, okay, now like that it be." Just take it. I was even encouraging people. Nema so no why I'm hypertension way. Hey, my, wa, Esther, ogondo gbuwe. Then, okay. So that was that. Uromi Grace, now what for you? We never even start to dey talk. You don dey put your opinion. No, no, it's not nice now. It's not nice. Why will you do that? No, God forbid. I am the last person that you will see doing that. I be Okpaika. I no be Okpaika. Na only Okpaika dey insult all of them this morning. Me, I no be Okpaika now. Even God inside my video. No, no, no. That is why if Eddie Murphy come across my page or the wife, if they no watch am, they just listen to wetin people dey talk. Sorry for them. Because sometimes you no need to listen to wetin people dey talk. Go watch the video, listen to the video, so that at the end of the day, you no come dey regret say, "Hey, why I even come talk to this person?" And whereas he no talk to me for there. Yeah. I even make states, I even refer it because I know all of them. Dumb cupboard head, na many pass all of them. Dumb cupboard head. Ave na time and not say. Odoyan na road that they jam meet something, they no dey want go verify. If they just walk gbogbo, I want do video, I want do, oh, Canela, all of them want to rush, rush, they want quick talk am. Oh, na iwa the time, na iwa the, ya we keti, ya ro, ya no repati o. Gumeze gebe do gwayo, you will not even bother. Oh, ye Blessing Joy Alenuwa. Blessing Joy run from all of una, say, "God forbid." You are almost all of them. 80% they are acting like a market women and Okada riders. Okada riders. They will never take the attempt to go and verify that thing. Let me listen and let me see how it goes there. Oyo ni wa we know this community wey be say now anywhere they reach, they tell that thing, they will, "Ah, yeah, wa mu." That only one thing. Now they go hollow, they no go bother to even look. Yes, so my darling. Yes, of course. I have to. You see Esther. You see Esther, 100 gram dog chip. I beg. Now they use comment say they bully them now. Eh? Now, as they say, like, oh, yes, let it be. Una no hear am? When person say, "You see Esther 100 gram chain," I can't even dey attack that one. Say, "Ah, now, now they use comment to take dey attack them." Now, as Esther take like am, na so e take pack am. But the thing was really too much. Eri yala. Ọmọ gbọ́n ẹyẹ comment section wey you no see the 100 gram wey Esther pack for body. Now say now they use comment to no na leave am na as e take like am. Wa hon video na ni pe na na. Uwon to gbo wa ya. Sílẹ̀ ìgbé. Ọ̀rá egodi, ìyá ẹ̀ ti dọ̀ ẹ̀. La o, ọmọ ezi ẹ̀. Ha. Ọmọ ezi la wa sí yàn ẹ̀. If na real gold, that one be. Good evening, my darling. So, okay, guys, let's talk about the party. Okay, more talk about the party, the Murphy and the wife party. Let's start from the man because the man is the head of the house. Okay, let's start from the man. As a man, Epa Eddie Murphy, for my own way, where I take see am, not only because of yesterday event, not only because of say they do party, you know, Epa Eddie Murphy na one kind man wey be say, in as much that a lot of people dey tag am with many, many bad name like, "Hey, you no good." Some people, everybody cannot like, everybody cannot love you. That is one thing you got to know for life. Everybody for this world no go love you. You will see some people wey go like you, you see some people wey no go like you. Let's come to when it comes to family, your wife and your children. Let's talk about that one. No, we'll leave every other thing wey attached to am. Epa Eddie Murphy is that type of man you can always pray and wish to have as a husband. Why do I say so? Una hear am? For even the video, I say, let's start from the man. The man na be the head of the house. Epa Eddie Murphy na man wey be say many women, a lot of women will pray to even have them as husband. Let's continue. Kenyan, we not do a bully. In as much that is not working officially, where everybody know last moment wey go start work, but his wife is not lacking. Most especially a caller not calling. How they see the money wey they use? I don't know, but one thing is, they are not lacking and they are not begging like Atuari wey they come beg every day by day. You understand? So that already, I give am accolade like bravo. You know, his wife is always like, whether na 419 that they play, whether na anything that they do, whether that they, I don't care to know. So long, because nobody at the end of the day is perfect. Nobody is perfect. Now may you follow that is, if you know what you dey do for Europe, it's okay. If the nemesis still dey come, if the ebenoro arere, uwere ji aje ghania, uwe ya gunya ve mwe minoro, so iya ve to binya ve mwe. So let's say what we know. For the things we have been seeing so far, so good. Epa Eddie Murphy, you can really see that na man wey dey, na man wey love the wife. No be love wey dem dey come talk for live video like Criterion go come and say that one, they no love each other. They no love each other. We are not talking about social media display. We are not talking about live video display. How about the Coco Awe live video? How about the Coco? When we want talk social media display, you go even rate and say Eddie Murphy no love your wife, because the way wey go dey shout for Isoke sometimes, if they are two, they gather do saga. Wey Isoke go dey talk, go say, "Ija, ose, wela watene, gumeto bometa oni maveri owe oho oho." You know the way Eddie Murphy. So many people wey dey look am, dey think say, "Ah, the way wey this man just dey talk to his wife, he no love am." That is not how to rate love. You don't rate love by the media, by the things you are seeing. You rate love by the way you see them. You understand? So not even 2 minutes into the video, you don't Enime wa do muria. Wa mi ove. Wa ve dobo mi ove. Wa mi na, wa mi na, wa jere ya. Measure am now. Na mi o ma mi ata ya we example. Na wa for now. Please, guys, put love and like for me. You understand? Iyare man, iya make na, amana do beg the live video. Awa we make eh. This is just direct and straight. Iya make na, if you not beg for live video, there are people that will still make it, and there are people, no matter how they go still say you bad reach, people go still dey. No be Epa Eddie Murphy, no be if you pull up crowd like that. Upon us say the saga people, they say this one, your to, your this, which I don't know how to put it, but it's Who be this wey dey put this comment here? Esther jewelry wey pack for body that day is not good. All is not good. I repeat it. All those things wey Esther pack for body, they are not gold. If she says it's a gold, let her prove me right. Let Esther prove me right. Make she go gold shop, carry all of them for box, go give them, make they rate am for her. She go dey do video as she dey comot for inside house. She no go don reach there before she do video. She go do video as she dey comot for inside house. Do one, even if na one, sometimes she dey spend 2 hours for live video. She go do the video, comot. She no need to go sell am. She go just reach there, tell them say, "I want to sell my gold. Please take it. I want to sell it." If Esther fit carry all those things, go golden shop, and the gold shop come rate and talk say everything wey she get. I still get the picture of all the jewelries wey she wear. The picture dey social media. All those big, big lockets, we know them one by one. So if she dey that gold shop, we go dey verify them one by one. If she reach the gold shop, we go dey verify them with the picture one by one. And those people wey dey sell am go rate am. If na gold all of them be, I'm going to give Esther 4,000 euro. I will dash Esther 4,000 euro. I swear. If I no dash Esther 4,000 euro, make her enter house. If I no dash Esther, I go pay her two times. I will give her 2,000 for your account. I go pay her the other 2,000 for your account. I get the picture and the everything wey Esther wear. I get all the picture. Make she carry those things go shop. I go dey look am and she go dey inside the shop and e go be golden shop. No bribing, nothing. No bribing, nothing. No bribing, nothing. Omo arie goat shop, you know say ha. Ha three goat shop. Always video ko wa ba ka ya bribing ya yo to o. No ya ta mi ya we yen o ni yen khion. Yen o ni yen khion. Rubbish. Or may carry and no na just find a way to say make she prove am to una. Iye gele rete e. O ga mi wetin ya do boro igo ni ya vio ni ya rigo ni e. Ni we ne ka ya rigo igo ge ni ya ve shop o. May no fit go bribe them down. Nothing next tomorrow. I give her nothing next tomorrow. Your real gold, you know, the others are not they work. How much more they'll say they work, you not see chance. And we now we not here, we not here, Yahweh. I give her tomorrow, Wednesday, and on Thursday. Or Agbera Thursday, we not mia mia because Ogwale shop be no bribe. If na real gold, all of them be, you no need to bribe any shop. Who are packed will have your guinya. If e pass 2 days, e dey find shop wey e wan bribe be that. Oga Regina ije 4K ija emu. Ona wey come chop ija emu. E carry 2,000 mu. E dey gberi another 2K mu. Rubbish. Ona eya na gele wa eri gold. Eya na wa eri gold. Oh, crowd, crowd, iya na yere mi ehun ni, iya na ye answer. That is to so show you that there is a bit quality there. Okay, so for the epa, for the love aspect, you can really see that he's a man that make sure that he stand to the last day. Say this his wife, he make her happy. Not be only for this party, oh, the way wey they do around his wife and everything, you can see that na man wey be say he really show love. Not forget, na him go carry the woman come from Nigeria. You dey get? Right from then, come reach now, we never hear dem come say, "Eri Ivana, e got me now." Dem fit get one or two for inside house wey be say, "Okay, that one is bound to happen by couple." But that does not stop the fact and the love they still share for each other, which is a kudos and is very, very good. Okay, that is why people dey say, "Marry your next." Marry person wey be say is almost like, yeah, una understand each other. Understanding. Yeah, let me use that word. Understanding. He really tried by helping the woman to organize all these things. If you ask me, almost everybody wey dey there yesterday, na because of Epa Eddie Murphy they come the party, not be because of Isoken. What we are here, atuari with anyway, una no fit distract me. Una no fit distract me. Tu wa sun, wa sun, wa bi wa bola wa egbe. Iwo obun gbe no si lojuru. Iye de egbe ta mama me yunu tai. Eyin yo a celebrant. Eyin yo a party. Are gogo gogo ni obun gbe wa ya sun wu. Wa sun wu, wa vie wa wu. U wa gbe o, wa na mi no gu wa gun. Wa mi no reverse nu wa ebo no je yen sile ya ye gbe beri o. E ya make noise wu we party go, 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 go. Emi o deri un la nu wa. Wa gbe o wa gbon. Ave go, go, we ba ro gbe lu wa, wa sun wu. Avo tu ni o na Because jeje. Epa Eddie Murphy is more influential, is more Wa go am egbe. like, is more Wa open. jo, jo, People jo, jo, know jo, him jo, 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 ya more. go, go, go. You understand? Emma, no, wa we lo Regina, ma wa we here. We know them. More. You Una come dey understand? disgrace. So, Una come dey fool the people wey dey use original. People wey dey use original wey we know, we know them already. Awa we enya we nina ogun ya enya lo original. Oh, we no ma yo bo mu go wa. I want to belong. I want to. Oh, we do a fool eneni. Bi egbenu ge ma na gbon gbera. Bi egbenu ge abere ma ni lu e. When ni, na me they still look me. When they no care what they are, je no one ro can go ya hwe. Then one wa wa ye can anyway sha. No wa zwa no ro no tie. E can go wa ya hwe. When you izwa se the live video na. Wa ge ni na ve ring ya no kun yo bo. O ye ve na ve ring e ugbo ni ve ya. No kun le lo bo. Imemi no lo rian. Aye lu eni. O ke ma wa na ve gbogbo do hian una too small wey I come dey bend man dey talk to wa gbe o. Iwa bola wa gbo wa zo wa gun. Abi bi ere ya no ye go di no han ya mo gbe ahian. Esa ma gin ya gbera o deni ya no ma ve be hian. To mo gbe wa wa wa. Of the whole thing, and I want to he was the belong. major Ukpo na reason, ma send like, wa the mo front wa. line that make people to really show on that event, which I give a hand of applause to Eddie Murphy. No matter all the things that have been going on, all this while, he go Nigeria, drink water, they come still return the curse, he come back. People still show him that massive love. That is to tell you say that love is there, that people get am for heart. So it's good to be good, okay? That one can't be. I personally think people who did not go. Is it all are good enough? I ain't not mad then. When he has so Abola wa gbe wa gbon. O ma gbon wa kini mi ado we ite ta ma ita. Mi wa ve ta we wa ve ta we ta ni ma ta o mi to gbu wa. O re nu wa mu ba mi. Yes, of course. Favor good. Mona dey listen o. If you no go, you no We no even talk about cloth. Just say what you know, wetin your eye. Owa gbera jewelries anyway. E too much. Kind of Now let that jewelries I just say Esther Obungbe. Ofo. Emaya na o ma eruhe. Emaya no gele yen wetin dey. They go say and say, ah, oga ni packet time matter no na gele bungbe eyan we party. Eyan a celebrant. E matter ma we night time. We no even measure her cloth, her lace, nothing like that. Ama we kwe gwa mo no ma jo. Wa dam yo. Somebody carry mic, put for your mouth. Ima edited the audio, Yereba, still dey my wall. It happens. Anytime when I go occasion, if I visit any occasion or anything, based on the way wey they see me, say I dey always dey vibrant, I dey always dey like, you know. So I don't know. It has happened to me more than three, four, five times. When I visit occasion, they always give me mic like, "What do you think about this event? Can you give us one or two about the event? What are your, like, your feelings about it?" So I normally give my feelings, like whether negative or positive. I just say that I know sometimes the negativities is hurting, but it's good to also let the people know so that next time, because I tell mo yo ini o ma we o ma ira o ma we yes because nyamaka wu ne. So that if they want to do another event, they might know, oh, this one, I waited this person talk that time and stuff like that. All right. Okay, that was that. Epa Eddie Murphy, bravo to you, a big accolade, and may God continue to give you that heart of gold to love your wife, to love your family as that. And also, please, sometimes we dey see am, you and your wife dey celebrate una birthday every time. Bang, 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 bang. Una dey celebrate, una dey throw for each other. I would love you to also add your children along. Okay? Thank me. Now let me want to celebrate my birthday for this social media. I never come carry my husband say, "Oh yeah, oh, I will dey do all those one." I wish I dey carry am now. I go say, "Okay, let me add my children along." Based on I be the glim line for social media, you know, I got to tell my people, "This is my birthday." They celebrate it with me. Okay, since you and your wife, they celebrate every year, every year, every year. If they call your own, they call your wife, oh, they call your next birthday. We want call your children. Oh, even if you not invite me, me they come. So long now your children. What they will that one can't be that one. Epa, God bless you for that. Then let's go to the wife. Then we come to the presenters we go. Then we come to Omawa Perry Manare na Salobua. Okay, let's go to the wife. All right. We don't read the man finish. Oh. Mrs. Eddie Murphy, Mrs. Idahosa is okay. I hear what happened, but it's okay since una not come out, come talk am for live video, una not tell anybody, it's okay, fine. Sorry, and okay. Let's proceed. Mrs. Idahosa, you look fantabulous. Your dressing was like, wow. Go reach the short gown, go reach the long. You was really dazzling, like dazzling. You really, the truth must be said. Waka boy, you get the body to carry the cloth. And that's so waro. Go better. I will already answer. Una wey go say, "No other agenda, no other agenda." Wa look here, oh. Any arena ya zere. Wa mi na. Tí màyá gba dáhùn yọ, èyí á náà agbọ̀n. Wà tá gàrẹ́ presenter ya. Imagine now, that kind cloth Eddie Murphy wife wear, one person. Owó àwọn àmọ́ wọn náà yá mọ́ ẹ̀bọ̀n náà tó gbọ́ ma. Ní àjèrè live video náà. Ẹ̀kọ́ bẹ̀tẹ̀ ayọ́ ni, èyí jẹ́ mẹ́, Odùmarè ẹ̀kẹ́ wọn. Ko betere gugu na we. Are short short gown o he pa. Ela egbe, eko egi abere. All right, guys. You know, wetin happen? I dey come. Wa wa gi ona wa vi e va. Queen je go di. No, I don't know wetin happen. I must belong. I must join. Otumi o ma jeje. Otumi o ma jeje. Odumare kema. Okay. Otumi o ma jeje. As Stella marry Obasanjo, show Stella picture. I no see gbo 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 goat. The king of this my country, king o, I no see gbo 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 goat. Queen Elizabeth wey be the queen of the all queens. I no see ga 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 goat. E go use tiny thing like this. E go dey very simple. So I say, "I'm okay. They are good to go." Now, wetin they want? Not that they can't afford it. No diamond on this life wey Queen Elizabeth go say you want, e no go fit put am for body. But he was not doing all those things. A Queen Elizabeth in Ore UK no do who whether he has been a queen for how many decades? Umado bere we because you ye queen, although ye gbo gbo gbo, but everything is royalty, but not extravagant. Sometimes I dey get some costume wey she go wear. She no dey wear necklace. When is not necessary, when is not called for. Only mami wey hello. Na just wetin she want. If na just tiny one. Some people dey wristwatch over big in yagba. Mema bere Queen Elizabeth igbegogo no hua one day. They are all tiny, tiny, small, small thing. E go put yeri for ear, bere. E no mean say no be queen. It all depends on wetin you like. Extra, wait too much. Tawe ores tabungbe. Uwa nye abi ba bola wa gbo wa sun wa. Un wa to gbu wa. Iya gi wa gun e, isa go no bo wa gbu wa. Uwa wuwu dan. Uwa wu, uwa wa iwu ere koke monu wa. Then wa na wi ne gbu wa mu wa ni. Ene mo hian gbu wa. Ene ni e o hian gbu wa. Uwon to gbu wa, obi o to gbu wa, wa va to gbu wa bota. Uwa wori ya ba gun ba bo fie kun le lu wa. Uwa gbe wa riri emi tan bi azin. Uwa fian wu. E Queen Elizabeth, mami ogo do gwan ga ga ga. Estella ve no mare Obasanjo ya ga rule Nigeria rule ya. Mami okun gugugugugu ye gbe. Wa gbe o wa gbon. Ke you get am, you go me, you get, you not get, you You really tried. Egbe ya no more your carry. As in, Ni wa be lucky, ya wa be get. You be like say you dey Oh, there, no me ti get. No be like cloth Ni mene we mo. Come give you. E be like say you just stay there. Tailor just dey use needle and thread dey arrange am for your body. The thing, e too fine. You was really dazzling. You and now I see why people dey call you first lady, first lady, first lady. Uwagele, you know, you be like president wife, as in real president for real life, for not be social media, on real life. Who were even na Stella? You know Stella that time we go do yan show, you come later that, but we only sound my own talk. You know Stella that time we marry Obasanjo, we come go do yan, she come die. We only Sasha. We even na our president, you know, for real life, your way, your, you know, when we are smile, you was always on the smiling mode. That one, kudos to you. And that time when I tell you, really try. All your dressings was fabulous. No one wey I go throw away. No one wey I No throw one away. For the dress where you dress, where I go say that one enter, this one no enter, that. All of them was great. You tried for that one. You tried. On another video now, oh. Presenters. La rera no la. Mami o manemo ela. A white shirt you wear, you wear na italawe. The talawe color no nga in blue and white. Umara reje white, trouser reje nene. Anyway, you tried. Panore Spain, Mr. Kokobiri Master. Hello, my darling. Please, I'm hearing many noise. Oh, hello, J. Call. Call. Okay. No problem, Ero. On magie. All right, yeah. So mo listen o. Now this one be the video where it cause wahala. So Mama, na ke pe si wa bere anything ita. Hey. Are presenter we no be wa gbon yo. Esther Welare. Ave zi khoro we wa mo bosi lo ye gbe ni oga go the way I think do. We be are respect na ve mi na ve mi. Na here I for call Esther name o. Na here, and she was not the number one, number two, number three presenter wey we don rate. Because I say we go talk about the husband because na the head of the house, then the wife, then the presenter, then the occasion, then the people. Oh, iwa bodo lawa we Jerry Egbe. Ahe ya egbe go go gwai. Wa depressed, o gbo we wo bo pa. Ni ya huwa we. Because fake no ro huwa. The presenter we no ya re rai. Egbe sama wo re. Egbe e cupboard ya wa fo. Armed robber like Albania, wa do yo viere ya stress or nothing. Armed robber ka wa de kun wenuro. Oh ya remove all your things. Ukie ya yo to. Or imuseki, eropa masi 100 euro. Be na hu mi. Be na hu mi. Abungbe. Awari e very simple and ebo no we yin we ri o. Eh? Ove Rosa de Sagon, I can understand that ki ove no you need to do advert. We ti wa mi opa ban we, mama, I like this thing, how much wa ki e, o ki e no ba. Okay, mi no ki na ti je ya ya re party. No make na do e ki ove. I can understand. E Joy Zeko no we yen we gwi mere country ni je na. I can understand. Iya fi Esther, oh, don finish o. Na even 1 second, Esther no go ana gbe pepe ni ba bola wa we Jerry Egbe. Una amu ebo gbe mo nu bi emu ebo gbe omo giade. Una amu ebo gbe. Igi o wa we, una we gbe we ke no se ke no ra me yin ti je kodi. Just, o ma be say 1 minute ni ya te Esther. We obungbe, sere iwo. Ima we we pepe, ima we we Esther Ekia, ima we we, oh, na do change any. Iwa ti emi accordingly. This is just the 1 seconds ni ya reference Esther. Mama we tell me who no jo now. We not talk about the shirt we wear. We not talk about anything. Na just that thing we put for body, we say we too much. Hey Jerry, how market now we are come across a video nana. Una do damn ya we my what me ma kwele so anywhere ne Jerry. Nu wana ide babo ha when wa vana inwe kan kan wana inwe. E wane wa wa euro wana do azu oye bi egbe live video. Me ma me so anywhere ne Jerry ni ha. De mi no ri body we audio na. Ni wa bona ila wa ya gbe na. Nu go me na la wa gbe social media na galadian. Why can't talk like this? Why can't, why ma me bother to go and watch the video? A caller no calling ni we na we say lesson na we video. Hey, oh, we no ro, no need ni ado ya van oye me we live video. No need. Unwe gbo e. Eni ka owo saloba no rekete yan ewe. Uhian fian wo. Uhian fian wo. Ero hian. Emi ya nu huan o huan we. Other people are going to inherit your wealth, your suffering. Uhian huan kwa we we bona. Ahian ti egbo a. Ati ati egbo a. That caller ni no call. Ahian ati e yo we gbe. Ati ati egbo a we. Ati ati egbo a va van. Ati ati egbo a va son. We ti e bona na re caller no call ni. Wo hian se na. Ura dede ka do down e video me. You that you feel your like and or say am or pull and or sell am for you is okay. Eh? Why was Sileya egbe go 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 go? Let's talk about the dressing of the other people. Of phone. The name we name zai zai. The dressing of the rest people. Okay, guys, they really tried that color already. Fisher pink. Fisher pink is a good color that goes along ladies. Now, ladies color. Okay, Fisher pink na lady color. That color was so great with milk color. It was really fantabulous. The style was just okay. All right, the style wey dem wear, it was fine. It was nice. It was beautiful. The people wey e come now we dey talk about now. Una see where I come say the people wey e come not dress well. Wa bere ere to gun ya gbelu wa ya. Then wa ma ya down e video ni wa na wa ra e die. Ya se gbe no wi yan e wili wili ni ba bo ala e gbe no wi yan e sukumeu. Ogo wo owo ma mo ma aka nya ho ma. Opportunity gumedo la e gbe. We na people wey e come I dey talk now. I said the dressing, their style, all the style wey my eye jam was nice. Wa be ke ni na do mu aro pala da we. Esther ni mama. Even Esther next time say mama dey go aka ukpon. Esther. Even Esther style, we not talk about am. The video we no wari mi na. That tie no ri tie ju wa gbe ni ba buana la wa gbe. The hall was massive. Era me no kwa be ra mo tu wa ya mu we mi. Iya ri o a en wa ya bo. Why calling? What about Dominion? Isalobua. Okay. Meme no ni gumu sister ticket etero banya hu. Eto mama gbaleto. What about Dominion? Jesus. Am I telling Johnny Reo? Comment na be mo eva. Ero ba ni ere mu yuru ni. That rubber he lo any now. And everybody that pink rubber bead no mu. Everybody see and say that one na really rubber bead. No mu yuru are party this latest 2023 event. Ereti marete mi na we must Eri lo any sha, but it's all right. Matter only go on do. Oh yeah, we need follow up. White can go any event, whether na Chipa Chico, whether na 5 euro. So long as a white, he go to any event. He try. Other thing any me make no na dey gi okpo ni ere mo bo ni. Owa we AliExpress, AliExpress. Because we dey saga me, I dey saga them. I no even insult them. That stick is true. One adoi. We not am work no na do. Oni egbe na pere, egbe na pere. Kene ne ra na ke daddy, kene ni eto pie. Me mama no ipa segbe. Ne na ke me mo bogu bon sesef. Mo wa do ya na ye. O ma bi ari ere ni ye ga da yi ototo. O me so. Ere ke ya hia. Ere ke ya hia. Owe. Nene, the No man. The whole am be this so, but he no wan put the mat like this. Make put am for ground. I go maybe have any name. So you hear that, you know that, you know, the mat go come there up. You know. Okay, now let's proceed. Let's proceed. Me, I cash my phone that day. You know? Why una no cash my phone and I'm still catching it. And the place where they for the take picture was called again. Na the latest place to take picture where they go stand put. Eh? Obigwe. Obigwe, you are here. No, no, they reply the useless people. Man blocking ya no. Ni ado ye ya dan yo. Oma o not. Ni ya de ve ni ya khari ya ye khao. But it's good they If you stand for that thing, eh? The thing eh, they take you picture. The thing, the picture where they take you go, they be like picture where they rotate. It has been happening that that thing don't exist for long. Just that now they come they use them for European party. Mama tore ene wa mu ba ni hin, ona ye me Django Lover. Ime yo e ma pa ita me we come down me. See, I say even Franco wey be man still talk and say Esther no sabi dress at all with her dog chain. Oh, am I wo bia o? Eh? Then the Frankie ye be concern me. Ma believe you we o kwa wa sile gbe silo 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 ni yuru. Awe oni ye mo egbe na gia. By Frankie we wari. Eh, la wa nu ya vi oyibo. La wo wa nu se so yo to bungbe. Ija. We no worry, nene cheni le party no ya le ba ebe no wa de you no wa emi no je. O no ri e lu gwe party kekere. We no worry, nene ri lu gwe party, no ri gwe party no de ye o. Na wa e go o pa no kwa mu je ba.